Томаса Джиккаева, кандидата медицинских наук, хирурга высшей категории, назначенного указом президента на должность министра здравоохранения и социального развития Южной Осетии, представил коллективу глава государства Алан Гаглоев. Президент отметил, что проблем в системе здравоохранения сегодня достаточно, но руководство республики рассчитывает в постепенном разрешении накопившихся вопросов на профессиональные и человеческие качества нового министра. Фӕнды мӕ минӕвӕг министримӕ иумӕ, цӕмӕй министрадӕн дӕр ӕмӕ ма йӕ дӕлбар цы куыстуӕттӕ ис, уыдонӕн иууылдӕр ӕнтыстытӕ уа. Мӕ сымахӕн уӕ куыст комкоммӕ баст у нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад. Ӕнтыстытӕ куы уӕд нӕ адӕмӕн сӕ ӕнӕниздзинады джын хуыздӕр. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн. Мӕ кӕд исты проблемӕ вӕййы байдайрохтӕ, уӕд нымадз нӕ хъуыды кӕнын мӕ дохтуртӕ уой, ортӕ шофертӕ уой, чифӕнды дӕр уомӕ цыдӕр проблемӕ уа, иумиаг проблемӕ ма кӕнӕ сӕ зӕгъуй, ӕви мах хъизӕманы хос кӕнӕм кӕнӕ рӕсугъд хос кӕнӕм, искӕмӕй бамбӕхсун кӕнӕ искӕй ма райсун кӕнӕ. По мнению президента, системе в целом необходимо выйти на новый профессиональный уровень, чтобы обеспечить население качественной и доступной медицинской помощью. Для этого Гаглоев призвал коллектив министерства во главе с новым министром к своевременному проведению полноценного комплекса необходимых мероприятий. Алы бӕстӕйы дӕр хосы сферӕ у сӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Мӕ мах дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй гыццыл хосы хъуыддаджы размӕ расайӕм. Нчон кӕй нӕ уый алчидӕр уыны. Мидӕгӕй нын цы проблемӕтӕ и, уыдон дӕр зонӕм. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕныхас кодтон, цӕмӕй йӕм фӕкӕсат ӕмӕ нӕ адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕрмӕст Минздравыл нӕ сӕвзӕрд алчидӕр ӕмбары, Минздравӕн комкоммӕ бастыл у ӕрмӕст цыдӕр. Нӕ хосты хабӕрттӕ дӕр цыдӕриддӕр нынджы хорзӕй дӕр исы мӕ гыццыл къуылымпыгондӕй дӕр уыдон дӕр иуылдӕр сты нӕхи аразинаг исчи сӕ нӕ саразджын. Томас Чикаев, в свою очередь, выразил президенту признательность за оказанное доверие, заверив его, что приложит максимум усилий и сделает все от него зависящее в этой непростой должности. Задач в сфере здравоохранения достаточно, поэтому важно, чтобы каждый врач выполнял свои обязанности добросовестно, подытожил Чикаев. Рада вас всех очень видеть. Понимаю, что есть проблемы, все это понятно. Я свою задачу вижу в одном. Это защищать вот вас, медиков, но при этом, чтобы была работа. Нам нужно будет возвращать вот этот лимит доверия, который был всегда у врачей. Это кто давно работает, они прекрасно знают, как это было и что это было. Ну, я не вижу в этом ничего сложного. Здесь самое важное просто каждому делать свое дело. И делать его честно и правильно. Глава государства также поблагодарил бывшего министра здравоохранения Агунду Плеву за проведенную работу в системе здравоохранения. Анжела Кокоева, Тамерлан Кусраев, Сармат Кузитаев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня.